7em mwa 2023, enn plezir koumans Zwiye ek ou. Mersi ou pe swiv ou zournal an kreol lor MBC. Toutswit, bann tit. Moris, 23em pei pli pezib dan lemond. Konklizion enn rapor aniel Linstiti pou Lekonomi ek Lape, nou finn progrese par sink plas ek nou finn devans bann pei kouma Lamerik ek Lafrans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn exprim so rekonesans anver bann gran dimoun. Sef gouvernman ti prezan azordi pou fet 100 bann ane Marie Aliciat Dees. Dan Lalmati azordi tanto pou selebrasion Vaishya Divas, Premie Minis finn koz lor so langazman pou konbat mafia ladrog, sa pou ki pei kontign avanse. Bizin fer bien atansion kan fer bann komanter lor konba kont ladrog, se seki Minis Avinash Teeluck finn dir dan konferans de pres MSM azordi. Minis Lesjongard ek depite Kavy Doolub finn zot denons bann kritik lopozision. Ek laba, lot kote nou bann frontier, enn bis finn pran dife dan Lenn, omwin 25 dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa biltin la avek sa exelan nouvel la. Moris klase 23em lor 163 pei an seki konsern lape dan lemond. Nou finn progrese par sink plas par rapor a lane pase. Se seki finn resortir dan rapor aniel ki finn pibliye par Linstiti pou Lekonomi ek Lape. Bann resers montre dayer ki lape dan lemond finn deteryore sa lane la, sirtou akoz lager ant Larisi ek Likrenn. Mo propoz ou premie reportaz sa edision la. Moris, enn lie konverzans miltireliziez avek bann selebrasion diferan konfesion toutlong lane. Enn koabitasion dan lape ek respe ki finn valwar a nou pei enn klasman 23em pei pli pasifik dan lemond lor 163 pei. Sa indis la, li reprezant prinsipal mezir lape o nivo mondial. Pou sa letid la, bann serser Linstiti Ostralien pou Lekonomi ek Lape inn baz zot lor 23 indikater, antrot krim violan, terorism, eta bann relasion avek bann pei vwazin, stabilite politik ek koripsion, ek osi respe drwa de lom ek eta de drwa. Avek sa 23em plas la, Moris ariv antet dan larezion sibsaharienn, swivi par Botswana. Sa 17em edision la indike ki nou lil, li ariv devan bann pei kouma Etazini ki klase 131em. Etazini retrouv li dan 35 dernie pei klasman akoz deteriorasion trwa indikater, to omisid, persepsion kriminalite ek exportasion zarm. A note ki Lafrans klase 67em, Rwayom Ini 37em, Litali 34em, Lespagn 32em ek Laswed 28em. Depi ki sa indis la inn kree an 2007, Island li res pei pli pasifik dan lemond. Avek li ena osi Danemark ek Lirland. Lafganistan se pei mwin pasifik, swivi par Yemen ek Siri. Lager ant Likrenn ek Larisi finn ena enn gro linpak lor lape dan lemond, toulede pei finn sibir enn gro deteriorasion de zot indis. Marie Alicia Dees finn fet azordi so 100em laniverser, pa zis avek so fami, me osi an prezans bann personalite, parmi Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn exprim so rekonesans anver bann gran dimoun ki'nn fer boukou sakrifis pou devlopman pei. Anou get sa ansam. An sign de respe ek rekonesans anver bann gran dimoun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan pandan enn selebrasion tre spesial, 100 an de Marie Alicia Dees, expriman ainsi so gratitid anver seki finn viv enn lavi plin de souvenir ek sazes. Nou ena enn rekonesans anver tou nou bann gran dimoun. Tou nou bann gran dimoun, kouma Marie Alicia, li'nn travay lor propriete fuel ziska laz so retret. Li vre, li'nn travay, li'nn gagn so reveni, li'nn gagn so saler, me selman li'nn aport enn kontribision. Limem, sa kontribision ki li'nn aporte la, kan nou get tou kontribision ki tou bann travayer, tou bann anplwaye, tou bann dimoun ki pe fer zefor, li fer Moris bouze, li fer nou avanse, fer nou progrese. E se poukwa, kan ariv enn sertenn laz, nou nepli kapav ena mem lenerzi, mem kapasite. Dayer, nou pa pou kapav fonksionn parey kouma seki nou ti ete avan. Donk, le gouvernman, nou la pou esey fer le maximum pou ki nou vieyi dan bann kondision lepli favorab. Nou kontign amenn enn lavi ki, biensir, pezib, ki korek, sin, e biensir, otan ki nou kapav, donn lemwayin neseser pou ki nou viv nou lavi. Laniverser de sa santener la ti enn evennman spesial ki finn rasanble bann manm de lafami, bann kamarad, bann pros ek minis ek lezot personalite o Sant Kooperativ de Providence. Osi koni kom Mimi, santener la ti tre kontan pou et antoure de so bann zanfan ek peti-zanfan. Nonbre dant zot finn pran lavion pou sa laniverser la. Mo mama inn marye, li ti ena 18 an, li gagn zanfan, li travay dir dan so lavi, li koumans tre zenn. Donk, se sa. Apre, li ti fer touzour spor. Mem 73 an, li ti ankor fer natasion. La République de Maurice compte à ce jour 168 centenaires, dont 11 dans Rodrigues. Dan lot parti laktialite, dan konferans de pres MSM azordi, minis Avinash Teeluck dir ki bizin fer atansion ek res vizilan kan fer bann komanter zeneral, sirtou an seki konsern konba bann lotorite kont ladrog. Li dir osi ki fode pa dekouraz lapolis dan so langazman. Minis Lesjongard ek depite Kavy Doolub finn zot denons bann kritik lopozision. Zot finn osi koz lor kouma bann rapor ant bann diferan lider zot frazil, san okenn proze sosiete. Performans exsepsionel de nou bann atlet a bann Zwe Olinpik Spesial dan Berlin reflekte enn mesaz for pou depite Kavy Doolub, setadir ki nanye pa inposib kan ou ena enn volonte solid. Bann zenes bizin enn lankadreman pozitif selon li, malerezman li dir lopozision paret oule lekontrer. Sertin de lopozision dir lor sa 20 000 roupi de independence bonus. Donk, zot panse ki nou zenes, lakonsians de nou bann zenes, li vo 20 000 roupi. Nou finn tann, e venan de bann profesionel ki pe dir ki sa kas la pou donn sa bann zenn, pou ki bann la al fime, al bangole, al, mo pa anvi repans ki zot inn dir. Mo bizin dir ki li malere, li tre, tre malere ki zordi ena bann langaz ek bann pozision parey ki pe adopte, li pa ankourazan ditou pou nou bann zenn. Kan komant langazman kont ladrog, pou minis Avinash Teeluck, bizin ena enn sertenn vizilans ek bizin pa afebli travay lapolis. Alor, ena enn seri darestasion, kouma mo dir, ki pe fer, pe vini mem. Me li malere de vwar ke depi kelke tan, tou zefor ki pe fer par lapolis, tou zefor ki pe fer par bann lotorite, ena sertenn bann dimoun, zot asarne, kouma nou dir, pou, nou dir li koumsa, met kal dan larou. E an se fezan, non selman zot pe donn enn sipor direk ou indirek a se ki angaze dan sa trafik la, me egalman enn zafer ki boukou pli serye, ki nou'nn remarke la, il y a quelques jours, quelques semaines de cela, de par zot aksion, pe amenn enn dekourazman dan lafors polisier. Konsernan bann kritik konstan lopozision, minis Joe Lesjongard inn dir ki bann rapor de fors plito konplike pou soud lopozision dan enn alians Travayis, MMM, PMSD. La, mo trouv ena sertenn lapres fer bann emision pou fer enn konsta, swadizan, kot sa lalians la inn arive, kifer li bloke, kifer li pa pe marse. Me ki nou pa kone kifer li bloke, kifer li pa pe marse? Parski sakenn pe lager so pozision dan sa lalians la. Se sa le problem. Se pa lintere de lapopilasion ki prime dan sa lalians ki zot pe rod fer la. Se zot lintere ki prime an premie. Ou realiz ou, depi ki zot pe diskit sa lalians la, zot inn dir ki zot pou vinn avek enn proze de sosiete, zot anvi revwar le sistem, ou'nn trouv enn mo dan sa proze de sosiete la, ziska zordi? Zot inn resi trouv enn pretex pou kouver zot bann rankont kan zot pe bizin diskit a plizier fwa zot lalians avek lalet ki zot inn soumet a lakomision elektoral, ziska zordi zot ankor pe etidie let la. Non, fode pa zot pran lapopilasion pou dezinbesil. Bann anons mediatik gran lanvergir san swivi politik, se koumsa ki minis Diolle Lesjongard finn dekrir bann proze ekolozik ki napa finn abouti. Li dir osi ki sa bann dimoun la azordi dan lopozision ek zot ape kritik stratezi enerzetik gouvernman an se ki konsern tranzision enerzetik. Bann langazman pou demokratiz lenerzi ver ek integre li dan bann lakaz tou kous sosial, avek dan enn variete sekter ekonomik, seki minis Diolle Lesjongard inn explike. Selman finn soulign bann kritik fasil, sirtou dan parlman, depi lopozision ki ti o komann bann proze ki pa'nn aboutir ant 2005 ek 2014. Le projet City Power, enn santral a charbon ki, a lepok, ti aprouve par lonorab Patrick Assirvaden antan ke chairman du CEB. Ou realiz ou 150 megawatt d'elektrisite apartir di charbon, ki sa ti pou ete zordi? E sa proze la ti fer san apel dof sa, hein? E dan sa mem proze la, enn proze a baz de charbon, CEB ti'nn commit, savedir ti'nn pran langazman pou investi 18 milion de dolar, apepre 1.3 miliar de roupi. 700 milion pou enn jetty e 600 milion pou lezinfrastriktir ki ti bizin, savedir kab e ot. Sou le regn di Parti Travayis. Zot pou rapel le proze Sarako ki ti konsern a lepok lansien minis Sitaram. Ziska zordi, de par sa kontra la, CEB pe bizin pey 8 roupi 18 sou le kilowater pou sa santral soler la. Savedir li fer plis ki le doub de seki CEB peye zordi pou 1 kilowater ki prodwir par lenerzi soler. E sa, li sorti dan pos konsomater, sa. Konsernan reisit bann obzektif tranzision prodiksion elektrik prop, kouma aret bril sarbon disi 2030, stratezi la, selon li, solid, li'nn azoute ki pa bizin leson depi lopozision. Sak premie samdi mwa Zwiet, nou selebre Zourne Mondial bann Kooperativ. Dan Moris, se sirtou enn lokazion akot nou rekonet zot kontribision dan devlopman sosio-ekonomik pei. Zisteman, Minister Kooperativ finn organiz enn zourne aktivite azordi dan Redwi. Reportaz. Kessie ena zis 20 an e pourtan li pe zer lantrepriz familial ki fer lelvaz ek plantasion ki finn lanse par so mama finn gagn plis ki 20 an. Ek parey kouma li, li finn afilie li enn kooperativ. Nou rant dan kooperativ pou nou kapav gagn bann benefisie e kapav ed nou kote nou biznes osi. E nou kapav osi gagn bann skim ki nou, gras a kooperativ, nou resi gagne pou ogmant nou biznes inpe. Bizin omwin sink manm pou kapav form enn kooperativ. Zot bizin soutenir zot mitielman, ki li ekonomik ou sosial. Dan sertin ka, li mem kapav arive kot bann antreprener kre enn lantrepriz. Parey kouma sa sosiete la ki angaze dan fabrikasion bann prodwi abaz makadamia. Macadamia, se enn nut, enn nut ki normalman nou inporte de Kenya, Zimbabwe, Tanzanie, Nouvelle-Zélande. Aktielman, nou pena li, nou pena bann kalite ki produce locally. E se sa ki amenn nou a lide de prodwir macadamia locally pou nou kapav servi the local market. Nou zwenn bann personn di Minister Kooperativ ki dir nou ki ena bann lezot personn dan Moris ki dan prodiksion macadamia, me zot at different stages of growth. Nou gagn sa lide kolabore pou fer enn kooperativ. Dan Moris, ena anviron 1200 sosiete kooperativ, parmi 200 ki zere par bann zenn. Ant 2020 ek 2022, nou finn gagn 200 sosiete kooperativ ki finn forme. Li fer ou 1000. E dan sa 1000 la, mo kapav dir ou, laplipar se bann zenn, me osi bann madam, ki apre ki zot finn swiv enn kour, zot pe mont zot ti biznes. Me sa li ankourazan. Lafami kooperativ li touzour angaze, zot ena sa konfians la azordi, e mo sir ki avek bann mezir ki nou pe done, bann fasilite ki nou pe done, nou pou al delavan, e zot pou enn de bann partener lor lekel le gouvernman kapav konte. Sekter kooperativ li existe depi 110 an dan Moris, ek depi, li pa finn aret evolie. Zordi, sekter kooperativ li partener dan devlopman dirab. Finn fransi azordi enn nouvo pa ver enn lagrikiltir dirab, avek notaman instalasion enn linite akwaponik dan Crop Research Station dan Redwi, enn lansman ki finn fer par minis Lagro-Indistri. Sa proze la finn benefisie enn finansman 42 000 ero par Linion Eropeenn sou so program Global Climate Change Alliance Plus. Akwaponi se kiltivasion legim ek fri avek bann pwason. Se enn sistem prodiksion ki dirab pou prodwir bann aliman fre ek nitritif ek ki servi bann dese ki bann pwason prodwir kouma angre natirel pou sa bann plant la. A enn lepok kot nou konfronte a bann defi kouma sekirite alimanter ek sanzman klimatik, lakwaponi li promet vinn enn de bann solision ki pou menn a enn sistem prodiksion agrikol pli dirab. Dou proze fare pou met anplas enn inite akwaponik komersial o Crop Research Station a Redwi. Nou'nn gagn formasion avek bann konsiltan sidafrikin lor lakwaponi. Enn fwa nou'nn gagn sa formasion la, nou, nou bi se partaz sa avek bann planter e osi bann antreprener ki anvi lans zot dan laprodiksion an akwaponi. Sa permet zot prodwir bann legim dan enn fason soutenab, dan enn fason senn. Nou pa servi okenn pestisid simik dan le sistem. Se enn sistem ki tre prop. Nou pa konsom boukou delo. Nou kapav prodwir legim toutlelon de lane. E sa laser la pou servi prinsipalman pou resers, devlopman e osi pou donn laformasion a bann planter. Mo'nn swiv kour la en vue de faire une ferme soutenable, donc avec de l'aquaponie et système génératif. Donc l'aquaponie, c'est définitivement l'avenir pour surtout les nouveaux agriculteurs, parski nou bizin sanz nou fason prosede, donc moins de pesticides, moins de fertilisants. Ti osi lokazion pou minis Lagro-Indistri Maneesh Gobin pou fer enn konsta de vizu sa sistem ki finn met anplas la. Sa proze la, li dir, li konform a politik gouvernman ki viz pou promouvwar bann pratik agrikol ki dirab ek rezilian a sanzman klimatik. E sa, li enn empowerment program sa. Mo pe fini trouve dan lefitir kouma bann antreprener, bann kooperativ pou angaz zot ladan. E pou bann antreprener ki pe poz zot lakestion, kouma zot pou kapav met anplas enn sistem parey, be dan nou sheltered farming scheme ki nou ena, kot gouvernman pe donn sa grant la, be sa bann proze la, li rant dan sa scheme la mem sa, dan sheltered farming la. Lerla, sa larzan, sa grant ki gouvernman pe done la, kapav servi pou met enn sistem anplas koumsa. Minis Lagro-Indistri finn ofisielman lans sa proze la a Fare dan Redwi, finn osi prezant enn brosir lor akwaponi. Madam, misie, bann nouvel deor apre enn poz pib. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Omwin 25 dimoun finn perdi lavi ek wit lezot finn blese apre ki enn bis finn pran dife dan Lenn. Bis la finn tap ek enn kolonn ek li finn devire. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn divan lezer pe sirkil lor nou rezion, enn antisiklonn pe koste depi sidwes ek li pou okazionn bann alize apartir dime, previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver zordi aswar, dime gramatin pou ena inpe lapli, dime tanto, letan pou korek, lamer pou move andeor bann resif avek bann bel vag 2 met 50, soley pou leve dime gramatin 6 er 45. Madam, misie, otan donk pou bann dernie nouvel. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon wikenn avek MBC.